Үтүө күн буоллун. Билэргит курдук бу күннэргэ аан дойду отуорун оҥорор Си уонна Трамп көрсүөхтээхтэр. Америка уонна Кытай ити бэйэ-бэйэлэрин кытта экономикалара ыга бааллан олорор. Ол иһин эйэ-дэмнээхтик экономика боппуруостарыгар биир тыл буллахтарына хатанар. Геополитика өттүнэн арыый да мөлтөөбүт Трамп ыйааһын оҥостон харчылаах уолаттарын маасктаах куугу илдьэ тиийбит. Америкалар Кытай аныгы технологияларыгар ымсыыраллар, онтон Кытай атыы-эргиэн ыйааһын бэскитин тэҥнээри Америкаттан баһаам элбэх хаччыга ону-маны атыылаһыах буолбут дииллэр, холобура Боинг сөмөлүөттэрин ылыахтаахтар. Аны туран Иран боппуруоһун кэпсэтэллэр. Трамп иллэрээ күннээххэ дэлби тэптэриллибит хайа хаспаҕыттан байытыллыбыт ураны Америка биитэр Кытай эрэ хостуур кыахтаах диэн эппитэ. Ити мээнэҕэ буолбатах. Трамп инньэ гынан бу Кытай нөҥүө Иран иирсээнин быһаартара сатыыр. Кини бу ираннаргытын уодьуганнааҥ диир, биһи туруорсуубутун ылынныннар диэн туруорсар. Онтон Улуу Кытай Америкаттан Тайваҥҥа сэрии-сэбин биэрэргитин уҕарытыҥ диэн көрдөһүүлээх олорор. Ол эрээри аал баһа билигин Тайваҥҥа хоҥно охсубат диэн санаалаахпын. Биллэн турар, Украина боппуруоһун эмиэ таарыйыахтаахтар. Манна Трамп сииттэн бу Путиҥҥа хабыдыаллааҥҥын Украина иирсээнин тохтото сатаа диэн туруорсар. Атлантик диэн сурунаалга бу Ираҥҥа саах-маат диэн төбөлөөх ыстатыйа тахсыбыт, шахмат диэн нууччалыы. Аптарытыаттаах бачаакка Иранныын бу сэрииттэн сылтааннар Америка кута-хүрэ тостон эрэрин, аан дойдуга кыаҕа өһүллүөх буолбутун ыйбыттар. Кытай уонна Арассыыйа лаппа кыаҕыран эрэллэр эбит. Аан дойду бытарыйан блоктарга арахсыы баар буолбут. Саҥа укулааты билинэргэ уолдьаста диэн бу суруналыыс Роберт Каган диэн киһи суруйбут. Мин санаабар бу билиҥҥитэ Иран даҕаны, Украина иирсээни даҕаны билигин уҕарыйар санаалара суох курдук. Иран этиитин Трамп ылан бөххө бырахпыт. Украинаҕа оттон биһи муос-муоска турабыт, ол эрэн араас саҥа-иҥэ иһиллэн эрэр. Зеленскэй былааһын кээрэтэр икки быһыы-майгы буолла диибин. Бастакыта урукку үбэйитэ бу Ермакка уголовнай дьыала тэриллибитин эһиги телевизорынан билэҕит. Иккиһэ урукку пресс-секретаря Юлия Мендель диэн дьахтар Такер Карлсоҥҥа интервью биэрбит. Кини өссө үббэккэ сыллаахха Донбаһы бу Зеленскэй биэрэрин сөбүлэһэн баран кэнники киэр хайаспытын туһунан тоһоҕолоон эттэ. Кини бу быһаччы эйэни туорайдаһааччы, уһуну-киэҥи улаханнык толкуйдаабат, ыксаатаҕына наркотигы туттарга күтүрэнэр ити Зеленскэй диэн кини этэн ыйан биэрдэ. Интервьюттан алтаан Европалар харахтара тон аһыллыа диэн санаабаппыт. Ол да буоллар, соторутааҥҥа диэри иэдэс биэрэ сылдьыбыт Европаларбыт Арассыыйалыын кэпсэтиигэ аны хандьыдаат көрдөөн эрэллэр. Онтон украиналар баҕар патриоттара баранан эрэр буолуо. Сибига диэн тас дьыала миниистирэ бу кини айаҕынан аэропортары хардарыта ытыалаабат туһунан тыл көтөхпүттэр. Онон дьэ балаһыанньа хайдах буоларын иһин көрүөхпүт, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.